Seyisa mngani ngempilo yami Seyisa mngani ngempilo yami Mawubuze nasi ukuthi ngizophelela Seyisa mngani ngempilo yami Ngisho wena wantimbi nethawula Timbi nethawula Nase ngiqhamukile wedina utatazela mandilanga ubuse umakhonokhona lento ngathi ndala kodwa umfana omncane we-2000 Uthini kumi awungihlalela ngakuhle sengifikile ngoku awubuyiphinde yanto umthetho Nakuva kaloku usethi senyuka wena uthi ubhuti wakho afundisa isidinci ngoba njena akakwazi ushaya isidinci uqaba kanti wayefundisa unindawo kweyiphi indawo ungathi uyahamba ukhophela nje kanti ekhamukalo busobukhulu ulwabisha uthi kuma uyasebenza uthi uyasebenza security lo mfana lo umema gate apha ngesibhamu ngoba ufuna ukuzokhomba mna